Mi nombre es Guillermo Cárdenas, hijo de el que apodaron, o más bien llamaron en Brasil, el figurante narigudo. Les envío un saludo desde México y comentarles algunas de las cosas que realizaba mi papá. Aparte de ser mi papá una persona muy cercana al señor Roberto, un asistente de mucha confianza al señor Roberto, mi papá también hacía distintas cosas dentro del programa, como son el ruido de la cachetada. Si me permite, yo le puedo explicar completamente. Oiga, pero es que... ¡Eso, chinita! ¡Pégale arriba! ¡Pégale abajo! ¡Pégale arriba! ¡Pégale abajo! También incluyó el efecto de la caída. Este efecto era con una caja de cartón y pues él lo hacía golpeándolo también con una tabla de triple para que se oyera un sonido hueco. Contaban con mi astucia. El famoso golpe con el que en ocasiones recibía el Chavo al señor Barriga, ese lo hacía con un extinguidor vacío. Pero hay uno que en particular no lo conocen mucho, y este ruido era el del mosquito. Este ruido mi papá lo hacía presionando sus labios y dejando salir un poquito el aire, y salía ese ruido así tan finito, ¿no? Era algo que solamente pues hacía mi papá. No he visto que lo hagan en otra parte, ni que lo intenten. Y bueno, son de las cosas que yo veía que hacía mi papá, ¿no? También hay uno que no es muy conocido, que es cuando estaba un loro en su jaula y él estaba cantando. No te arrugues, cuero viejo, que te quiero pa' tambor. Ay, lorito, cómo gozas. Las dos cosas. Eso es algo de lo que yo les puedo compartir acerca de lo que mi papá realizaba allá en Televisa, en aquellos años en que se grababa el programa del Chavo del 8 y el Chapulín Colorado. Cuídense mucho, les mando un cordial saludo y abrazos a todos.